Noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau kawg nkaus uas nyob li lub sij hawm caij nyoog tiam sim no los kuv kuj tseem rov qab npaj tau lub sij hawm los mus ntsib nej nyob rau saum tshooj huab cua no thiab. Es nyob li lub sij hawm no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg hais txog nkauj nraug txoj kev sib hlub yuav tuaj muab thav tsim kev lom zem nyob rau saum tshooj huab cua no tau peb tau mloog li ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Es yog li ntawd thov yuav coj caw tag nrho ib tsoom phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhia tus, es peb los mus soj qab taug lw koom mloog tsim kev lom zem li ib nyuag pliag tom ntej no. Nyob rau yav toj siab nyob rau ntawm ib lub zos Hmoob muaj thaj tsam li ntawm 17 lub qhov muag tsev nyob xwb thiab, kuj muaj ib tug tub lub npe hu ua Tub Zoov no. Tus Tub Zoov no twb muaj hnub nyoog thaj tsam 18 19 xyoos, uas yog twb tiav hluas kawg nkaus li lawm thiab. Ces nws kuj yog hais tias lub neej yeej yog muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw, nyob zoo ib yam tej niam txiv pej xeem sawv daws txhua leej txhia tus thiab. Ces mus ko taw los yog caij neev tawm los lub zos mus li ib hnub ke, kuj muaj ib lub nyuag zos Hmoob, muaj ib co Hmoob los mus nyob tshiab, muaj txog li ntawm 28 nkaus, kuj yog hais tias coob kawg nkaus li lawm nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd. Ces nyob rau hauv lub zos hauv los kuj yog lawv tej nkauj tej muam thiaj yog tib xeem Hmoob los mus nyob rau Tub Zoov lawv lub zos xwb, ces kuj yeej yog hais tias tsis muaj hluas nkauj kiag li. Ces Tub Zoov thiaj tseem yuav npaj sam sim tuaj mus nrhiav nyab rau Tub Zoov niam thiab Tub Zoov txiv nkawd. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd Tub Zoov thiaj tseem npaj nws tus kheej sau tau ib pob nra muab nog rau tus txiv nees thiab kho eeb nees rau tus txiv nees tag nrho. Tub Zoov thiaj tseem tig loo los mus hais rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, tej zaum kuv mus zaum no ces yog hais tias muaj txoj hmoo, yog hais tias kuv mus nrwb tau poj niam, ces tej zaum kuv yuav coj nyab los na. Thov ob tug niam thiab ob tug txiv thiaj txawm hais kiag hais tias, Ua li ntawd los mas, yog hais tias pais muaj tus twg ntsim siab thiab no los koj sij coj los, wb ua niam ua txiv tseem nyob ntawm no nres tos koj tus ua tub ntag. Ces thaum Tub Zoov thiaj tseem npaj sam sim caij nws tus txiv nees dua kev tawm lub zos hauv mus lawm. Ces Tub Zoov twb ho tuaj mus li ib hnub ke, Tub Zoov tuaj txog kiag ntawm ib lub roob loj loj siab siab, paj hmab paj ntoos mas tawg ntsa paug, kab npauj npaim mas ya ntsuab qees, paj hmab paj ntoos mas tawg ntsa iab puv roob puv hav. Thaum Tub Zoov thiaj nqis luas los mus txog ntua rau puag hauv tiaj no, ua li cas hnov suab qaib suab npua mas quaj ntsuag qees, hnov zom zeb tuav cos mas nrov dig dawg. Thaum Tub Zoov thiaj taug kev los mus txog ntua rau puag nram zos no, ces Tub Zoov txawm los mus txog ntua ntawm ib yim Hmoob. Tub Zoov thiaj txawm los mus thov kiag chaw pw ntawd. Thaum Tub Zoov thiaj txawm hais kiag hais tias, Nyob rau nej zej nej zos no es puas muaj hluas nkauj thiab? Nyob rau nej zej nej zos no es yog Hmoob dab tsi thiaj coob tshaj plaws xwb os? Thaum no cov niam txiv hauv thiaj txawm qhia Tub Zoov tag nrho. Tub Zoov thiaj txawm ho nug rau lawv hais tias, Es nyob rau nej zej nej zos no puas muaj leej twg ntxim zoo ua nyab thiab? Thaum cov niam cov txiv yeej txawm hais kiag hais tias, Kuj muaj peb nyuag leeg thiab los mas. Nyob rau peb zej peb zos no ces cov ntxhais ua nyab ces yeej yog muaj kawg thiab os. Cia seb koj mus tham seb ho puas ntxim siab thiab puas nyiam li cas los mas. Thaum thiaj txawm txhib kiag tau ib tug nyuam tub muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm xya yim lub xyoo, coj kiag Tub Zoov taug kev ncaj qha mus txog ntua pem ib lub tsev. Tub Zoov nkawd thiaj mus nyob kiag nraum no saib saib ua li cas pom ib tug ntxhais mas ua lwm fab pes fo rau ub rau no, tib tug zoo nkauj tas kev li ntag. Plaub hau mas ntxhee yees, plaub muag mas kaim kauj zees, zoo nkauj tas kev li. Thaum no Tub Zoov nkawd saib saib tib nyuag pliag zog, Tub Zoov ho thiaj txawm hais kiag rau tus nyuam tub ntawd hais tias, Ub, tus no mas zoo nkauj kawg nkaus li lawm. Cia li ib pliag saum ntej no koj coj kuv mus nrog nws nyob ntag. Ces ua li cas Tub Zoov nkawd saib saib noj hmo tag nrho, tus ntxhais tab tom tu tu cev muab lauj kaub tais diav ntxuav txawb cia tag nrho xwb. Ces Tub Zoov tus me nyuam ntawd thiaj txawm ncaj qha mus hais kiag hais tias, Mas yaj, kuv muaj ib tug tij laug es nws tuaj kev deb tuaj, yog hais tias koj xyeej thiab no ces koj nrog nws nyob li ib nyuag pliag. Thaum me yaj xav xav thiaj txawm hais kiag hais tias, Ua li ntawd los mas. Ces thaum Tub Zoov thiaj kom yos nkag kiag ntawm qhov rooj mus txog ntua rau hauv. Tub Zoov thiab me yaj nkawd thiaj zaum kiag sib tham. Maiv Yaj los yeej hais lus luag ntxhi rau Tub Zoov xwb ntag. Tub Zoov thiaj txawm hais kiag hais tias, Maiv Yaj, zoo nkauj li nej es puas tau muaj hluas nraug? Maiv Yaj thiaj txawm hais kiag hais tias, Tej Hmoob tuaj dua kev uas tuaj tso dag tso luag rau peb ces yeej muaj thiab los mas, tiam sis yeej tsis tau muaj ib tug swm siab li os. Thaum Tub Zoov thiaj txawm hais kiag rau Maiv Yaj hais tias, Es yog li ntawd kuv koj tus hlub thiab yog koj tus hluas nraug koj xav li cas? Maiv Yaj thiaj txawm luag hais rau Tub Zoov hais tias, Nej ces lam tso dag peb xwb kom peb muaj siab rau nej xwb os Tub Zoov. Tub Zoov thiaj txawm hais kiag rau hais tias, Peb tuaj zaum no ces yeej yog hais tias tuaj nqa kiag nej lub siab mus lawm ntag. Yog hais tias nej kav ces tej zaum peb ua nej tus hlub ntag hos. Thaum Maiv Yaj thiaj txawm hais kiag hais tias, Tau kawg los mas, tej Hmoob dua kev tuaj ces lawv yeej nrog peb nyob lawm thiab os. Tiam sis peb dab dab tuag xwb ces lawv tuaj tso dag li ib nyuag vuag xwb ces lawv twb mus tag. Ntuj teb ntsiag moo to tsis hnov li ib tsab xov li lawm os. Yog hais tias muaj siab tiag ces mam li tuaj, yog hais tias tsis muaj siab tiag ces txhob tuaj na. Thaum Tub Zoov thiaj txawm hais kiag rau hais tias, Yeej yog muaj siab kawg li los mas, nej zoo zoo nkauj li nej ces ntshe tsam pliag nej dag peb muaj siab rau nej xwb os. Ib tsam pliag peb tuaj tuaj ces nej ho khiav mus yuav txiv lawm, nej ho ci pob zeb rau peb zov xwb Maiv Yaj. Maiv Yaj thiaj txawm hais kiag rau hais tias, Yog dab dab tuag thiab phem quav li peb no ces yeej tsis muaj hluas nraug kam tuaj yuav peb li os. Thaum Tub Zoov thiab Maiv Yaj nkawd sib sib tham ib nyuag pliag zog, ces Tub Zoov ho thiaj txawm los mus pw lawm. Ces twb zoo li ob peb hnub ntawd ces Tub Zoov ho twb nyob hauv lub zos hauv mus pab Maiv Yaj lawv ua liaj ua teb. Ces thaum no Tub Zoov thiaj txawm hais kiag rau Maiv Yaj hais tias, Nyob li zaum no es kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob thiab kuv twb hais niam thiab txiv tas lawm, es koj xav li cas? Maiv Yaj thiaj txawm xav xav hais rau Tub Zoov hais tias, Wb tsuas ho sib paub no xwb ces koj txhob xav li cas, cia li ib ob lub hlis tom ntej no kom hais tias kuv swm koj me ntsis thiab tso, es yog tias mus nrog koj nyob los mam li pais. Thaum Tub Zoov thiaj hais tias, Ua li ntawd los mas, tej zaum koj ntu hnub tshiab tag kis tej zaum kuv rov qab mus tsev lawm. Ces thaum no Tub Zoov nyob rau kaj ntug hnub tshiab ntawd Maiv Yaj ho thiaj txawm ntim tau ib pob mov tua tau ib tug qaib vom nqa tuaj mus cev Tub Zoov, hais rau Tub Zoov hais tias, Tub Zoov, tsam pliag koj mus tsev ntev ntev thiab kuv khwv tau pob mov qhuav no rau koj nqa coj mus noj yav kev yav ncua xwb, koj txhob xav li cas. Txawm yog hais tias koj mus lawm los txhob lub siab dub, nco ntsoov hais tias tseem tshuav kuv nyob tom qab tos ntsoov koj na. Ces thaum Tub Zoov nkawd sib tham tag nrho li ntawd, Tub Zoov ho thiaj txawm tig los mus qawm lias Maiv Yaj thiab khaws kiag rau Tub Zoov lub xub ntiag hais kiag hais tias, Koj nyob no los muaj lwm tus Hmoob tuaj haub tuaj ntxias koj los, koj nco ntsoov hais tias tseem tshuav kuv, es koj txhob lub siab dub siab phem rau kuv. Kuv yuav mus zaum no coj kwv coj tij tuaj hais koj los mus nrog kuv nyob. Maiv Yaj thiaj txawm hais tias, Ua li ntawd los mas. Ces Tub Zoov ho thiaj sam sim caij nws tus txiv nees taug kev los rau puag nraum zos lawm. Ces twb dhau lub sij hawm caij nyoog uas yog twb dhau los mus ntev li ib lub nyuag tog hli ntawd lawm. Ces thaum no ua rau Maiv Yaj twb xav hais tias tej zaum ntshe Tub Zoov tuaj tso dag Maiv Yaj, es kom Maiv Yaj muaj siab thiab Tub Zoov tuaj ci pob zeb rau Maiv Yaj zov xwb. Ces Maiv Yaj twb tu lub siab nrho rau Tub Zoov li lawm ntag. Tiam sis nyob rau lub sij hawm caij nyoog li ib lub tog hli ntawd, ces Tub Zoov lub neej ces yog hais tias nyuaj siab thiab tau kev tsim siab kawg nkaus li, vim Tub Zoov niam lawv kuj yog tau ib tug mob uas phem kawg nkaus li thiab. Ces Tub Zoov lawv ho txawm los mus ntoj neeb nthuav yaig, ces kho kho li ib lub tog hli ces ho mam kheev me ntsis. Ces Tub Zoov ho thiaj txawm yuav npaj sam sim tuaj mus nrwb Tub Zoov tus hluas nkauj uas yog Maiv Yaj. Ces thaum Tub Zoov thiaj txawm npaj caij nws tus txiv nees rov qab taug kev loo tuaj. Ces thaum no Tub Zoov thiaj tuaj txog ntua rau puag nraum zos. Tub Zoov thiaj txawm tuaj mus nug noog, ces thiaj txawm hais tias, Ob, me tub, koj tus hluas nkauj ces tiam sim no nws tab tom tseem tos ntsoov koj ntag, tiam sis tsis paub hais tias ua li cas tau ib nyuag ntu no ces zoo nkaus nws ntshau siab tas zog li lawm. Ces Tub Zoov thiaj txawm npaj sam sim mus nrog Maiv Yaj nyob. Maiv Yaj thiaj txawm ua lub kua muag ntws si hais rau Tub Zoov hais tias, Hais cas koj mus ntev tag npaum li no? Puas yog hais tias koj lam tuaj tso dag kuv xwb os Tub Zoov? Tub Zoov thiaj txawm hais kiag hais tias, Maiv Yaj, thov txim os, twb yog hais tias muaj qab muaj num ntau kawg nkaus li thiab, es kuv thiaj tsis tau tuaj mus ntsib koj, raws li cov lus wb tau cog xwb. Tiam sis nyob li zaum no yog kuv tuaj, ces tej zaum kuv yuav mus ntev li ib ob hnub ntxiv mas kuv thiaj yuav rov qab li tuaj. Thaum Maiv Yaj thiaj txawm hais kiag hais tias, Nyob li zaum tas los koj twb dag kuv lawm, ces tej zaum kuv yuav tsis ntseeg koj lawm Tub Zoov, vim yog hais tias koj lub siab phem phem li. Yeej paub zoo hais tias nej muaj qab muaj num ntau kawg nkaus li los mas, Tiam sis kuv tsis xav kom koj dag kuv zoo li no tub Zoov. Thaum tub Zoov thiaj txawm hais kiag rau Me Yaj hais tias, kuv yeej tsis xav dag koj kiag li os, thiab kuv yeej hlub thiab nyiam koj kawg nkaus li. Tiam sis ua tsis tau li cas, muaj qauv muaj num ntau kawg nkaus li thiab. Nyob rau ib lub cuab yim neej twg ces yog hais tias muaj qauv muaj num ntau kawg nkaus li es thov txim, twb yog hais tias lub sij hawm dhau los mus ntev lawm, tej zaum ntshe koj twb ua ib siab ntawm kuv los Me Yaj. Me Yaj thiaj txawm ua lub kua muag ntws siv hais rau tub Zoov hais tias, nyob li tiam no ces tej zaum kuv yuav thov hlub koj xwb. Txawm yog hais tias muaj lwm tus Hmoob tuaj nrog kuv txuas ncauj txuas lus los luag lub suab ncauj lo lus yeej tsis thooj li koj, ces kuv nrog luag nyob yeej tsis so siab li os. Tsuas yog hais tias nyob rau saum daim nqaij daim tawv no ces tsuas yog hais tias lam nyob nrog luag xwb, tiam sis lub siab ces nyob nrog koj lawm xwb tub Zoov. Ces tub Zoov nkawd sib sib tham nyuag pliag zoj ntawd, ces kaj ntug lub tshiab tag kis hnub ntawd kiag xwb thiab, ces tub Zoov ho thiaj txawm los hais rau Me Yaj hais tias, koj nyob zaum no ces ua siab ntev tos kuv tiag tiag na. Kuv mus li peb hnub tom ntej no xwb ces kuv yeej yuav tsum rov qab tuaj nrog koj nyob thiab coj koj los mus ua kuv poj niam li lawm ntag. Ces Me Yaj thiaj txawm zoo siab rau tub Zoov hais tias, koj mus zaum no ces txhob dag kuv li zaum tas los lawm, ib tsam ib pliag kuv tsis ntseeg koj, thiab yog hais tias ib tsam ua raws li tej laus hais, luag npab nyab ces kuv mus ua luag nyab, luag npab ntev ces kuv mus ua luag sev lawm, ces thaum no koj thiab kuv wb yuav tsis tau sib ntsib ntxiv lawm tub Zoov. Tub Zoov thiaj txawm hais kiag hais tias, ua li ntawd los mas, koj nyob zaum no ces ua siab ntev tos kuv, kuv mus ib nyuag ob hnub ntawd ces kuv rov qab tuaj coj koj los mus nrog kuv nyob lawm ntag. Ces tub Zoov ho thiaj txawm npaj sam siv caij nws tus txiv nees taug kev los mus tsev lawm. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog yog tub Zoov twb los mus dhau tau ntev li ob hnub rau tom qab, ces tub Zoov ho thiaj txawm txoj kwv coj tij tuaj los mus hais uas yog Me Yaj los mus nrog tub Zoov nyob ua tub Zoov poj niam no. Ua li cas lawv tseem tab tom tuaj mus txog ntua rau ib txoj kev nkhaus kiag, yuav hla dhau dhawv li ib hnub ke, yeej pom Hmoob tuaj thov tej nkauj npua qub qub tshiab tshiab laus laus li. Ces thaum no tub Zoov lawv tab tom tuaj mus txog ntua ntawd tab tom noj noj su, ua li cas cia li muaj tib tug tsov los mus txog ntua tub Zoov lawv cia li txawm los muab tub Zoov lawv tom. Ces thaum no tub Zoov lawv cia li tuag tag nyob rau lub hav zoov ntawd li lawm. Ces thaum no Me Yaj yeej tsis paub qab paub ntws, xav hais tias tej zaum tub Zoov yuav tuaj raws li cov lus hais. Tiam sis Me Yaj yeej tsis paub hais tias tub Zoov ces twb mag dab tsov muab coj mus tag, twb mus ua dab tsov qub dab tsov quav tas lawm. Ces thaum no Me Yaj thiaj txawm tos tos li ob peb hnub los ua li cas tsis pom tub Zoov tuaj. Me Yaj thiaj txawm ua quaj quaj hais rau tub Zoov hais tias, tub Zoov, ua li cas koj lub sij hawm dub tag npaum, koj twb hais rau kuv hais tias koj mus li peb hnub xwb, koj coj kwv coj tij tuaj hais kuv mus nrog koj nyob, ua li cas koj dag kuv zaum thiab los zaum tag, tej zaum ntshe kuv yuav ua ib siab mus ciaj luag nyab lawm tub Zoov. Ces dhau kiag ob peb hnub ntawd xwb ces Me Yaj chim chim siab tag nrho kev li. Ces Me Yaj thiaj txawm sau tau ib tsab ntawv thiab muab xa rau cov neeg dhau kev tuaj mus rau tub Zoov no. Ces ua li cas Me Yaj cia li txawm khiav mus yuav txiv lawm. Ces dhau lub sij hawm caij nyoog rau ob peb nyuag hnub, ces cov Hmoob lawv kuj nqa tau ib tsab ntawv tuaj thiab. Ces thaum no tub Zoov niam thiab txiv mam li saib ua li cas yog ib tsab ntawv sau ntawm ib tug hluas nkauj los mus. Lawv mam muab nyeem tag ces thaum no niam thiab txiv mam li nco txhawj nco ntshai, xav tias ua li cas tub Zoov twb mus tau ob peb hnub no lawm, xav tias tej zaum ntshe tub Zoov tseem mus pab hluas nkauj ua liaj ua teb xwb, es tej zaum tsis tau coj hluas nkauj los. Ua li cas nyob tus hluas nkauj lam sau ib tsab ntawv no tuaj. Thaum no niam thiab txiv mam li nco txhawj nco ntshai, ces mam ho tig loo los mus nrhiav tub Zoov lawv. Ces thaum lub sij hawm lawv tuaj mus txog ntua rau puag tom ib tsev kev xwb ces thaum no cov Hmoob twb hais rau lawv hais tias, tuaj txog ntua puag tom ib tsev kev tom mas tsis paub hais li na, pom ntshav mas liab tsho tswb tsuas rau rau no, ces tej zaum tub Zoov lawv yeej tsis zoo lawm ntag. Ces thaum no mas ua rau niam thiab txiv quaj kawg nkaus li, tsis pom qab ua li cas lub kua muag ntws si poob nrov tij tauj rau av lawm xwb. Tus leej niam ces yeej quaj thiab ncia kawg nkaus, tus leej txiv los tsis pom qab ua li cas tag nrho li. Lawv mam muab tsab ntawv coj los mus saib thiab muab coj los mus nyeem kiag, ua li cas tseem sau kiag rau hais tias, tub Zoov, ua li cas koj lub siab yuav dub thiab yuav phem ua luaj li. Xav tsis txog hais tias nyob li zaum no koj yuav dag kuv li zaum tas los. Koj twb hais rau kuv hais tias nyob li zaum no koj mus li peb hnub xwb, koj coj kwv coj tij tuaj los mus hais kuv, coj los mus ua koj poj niam, ua li cas xav tsis txog hais tias koj yuav ci pob zeb rau kuv zov ib zaug rau ib zaug, koj yuav dag kuv zaum thiab los zaum thiab. Tej zaum kuv yuav tsis ntseeg koj lawm tub Zoov. Ces ua li cas nyob li zaum ntawd tub Zoov niam thiab tub Zoov txiv xav xav tsis ua tau li cas, Thij ho txawm sau tau ib tsab ntawv coj los qhia kiag rau uas yog Maiv Yaj. Thaum no li ob peb hnub ntawd ces tsaum tsab ntawv tuaj mus txog ntua rau Maiv Yaj. Maiv Yaj twb mus yuav txiv tau ob peb hnub yog puv kiag peb tag kis, tuaj plig tag nrho Maiv Yaj twb tuaj xaus tshoob xaus kos. Ua li ces tseem pom ib tug nyuam yaus nqa kiag tau ib tsab ntawv los mus rau Maiv Yaj. Maiv Yaj muab nthuav thiab nyeem kiag ua li ces tseem sau hais rau hauv kiag hais tias, nyob li zaum no ces tej zaum kuv mus kuv yuav tsis rov qab tuaj lawm. Vim yog hais tias nyob li zaum no ces tej zaum wb yuav tsis tau sib ntsib ntxiv lawm Maiv Yaj. Nyob li zaum no ces tej zaum yuav yog zaum kawg, thiab tsab ntawv no ces yog tsab ntawv tu moo los ntawm koj thiab kuv lawm xwb. Ua li ces Maiv Yaj saib kiag rau hauv qab, ua li ces yog tib co kab ntawv uas yog ntshav liab ploog ntag. Thij txawm sau kiag hais tias, kuv ces tsis yog tub Zoov lawm, kuv yog tub Zoov lawv ib tug phooj ywg lawm xwb. Nyob li ntawd tub Zoov ces nws twb yeej hlub nyiam nyiam koj los mus ntev lawm. Tub Zoov twb coj kwv coj tij tuaj mus hais koj no, tiam sis txoj hmoov tsis muaj, tub Zoov lawv tuaj mus ploj rau yam kev yam ncua, mas dab tsov muab coj mus lawm tag, ces tub Zoov lub cev twb lwj mus ua av tag lawm os. Es yog hais tias koj mus ua neej lawm no los, koj tsis rau siab hlub koj tus txiv, txhawm rau ib hnub tom ntej twg koj thiaj tau lub chaw nraub. Ho hais txog ntawm tub Zoov ces ntshe tsis muaj ntxiv lawm. Tub Zoov mus zaum no ces tej zaum yuav tsis muaj ib zaug ntxiv lawm. Tej zaum tub Zoov twb plhis mus ua me kab me ntsaum los kuj tsis paub, tiam sis tub Zoov lub siab ces yog hlub thiab nyiam raug koj los mus ntev lawm. Ces tej zaum nyob li zaum no, tsab ntawv no ces tsis yog tub Zoov na, yog kuv sau tuaj qhia rau koj paub, es kav tsij mus ua koj lub neej los sau siab hlo mus hlub luag mog. Ho nyob li ntawd tub Zoov ces koj txhob nco txog lawm. Thaum no ces ua rau Maiv Yaj yeej ntseeg tsis tau li ntag. Maiv Yaj thiaj txawm ua lub kua muag tu si thiab xav tias tej zaum tsuas lawv dag, thiab hais txog tub Zoov ces tej zaum yeej mus yuav poj niam lawm. Ces twb dhau lub sij hawm los mus ntev rau tom qab no, ces Maiv Yaj ho twb mus yuav Maiv Yaj tus txiv tau ntau niaj ntau xyoo. Ces nyob los muaj ib lub caij nyoog ces Maiv Yaj lawv thiaj txawm tuaj mus txog rau tub Zoov lub zos. Thaum Maiv Yaj thiaj txawm tuaj mus noog lawv ib tug phauj nyob rau hauv, ces tus phauj thiaj txawm piav hais tias, nyob li ob peb lub xyoos tas los ntawd, ces kuj muaj ib tug hluas lub npe Tub Zoov no kawg los mas. Nws kuj yog tias loj tiav txiv lawm thiab, nws thiab txiv los kuj yog tias muaj nyiaj nplua nuj kawg nkaus li. Kuj yuav tau ib pab nyuag nees rau lawv caij caij tuaj mus tham hluas nkauj kev deb thiab. Tiam sis xav tsis txog hais tias Tub Zoov lub neej txoj sia yuav los mus xaus tag nrho rau lub tsiab uas yog tab tom thaum yuav tuaj mus coj nyab rau Tub Zoov. Thaum thiaj txawm qhia hais tias, nyob li lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd Tub Zoov tab tom tuaj mus nrwb nyab thiab yuav coj poj niam los mus rau vaj hauv tsev no. Tiam sis npaum nkaus li txoj hmoo tsis muaj, muaj cov dab cov tsov los muab Tub Zoov lawv coj thiab tom mus tag li lawm. Ces yeej yog hais tias Tub Zoov niam thiab txiv quaj kawg nkaus li ua tsis tau li cas. Thaum no ces ua rau Maiv Yaj thiaj mam ntseeg hais tias tej zaum Tub Zoov yeej hlub Maiv Yaj tiag, tiam sis txawm li cas los tej zaum yuav tig tsis tau lub sij hawm rov qab, vim yog hais tias lub caij nyoog twb dhau los mus ntev, tej teeb meem uas yog tshwm sim twb dhau los mus dhau ntau niaj ntau hnub rau ntau hmo lawm, ces tej zaum yuav tig tsis tau lub sij hawm rov qab los mus txuas ntxiv. Maiv Yaj thiaj txawm ua lub kua muag tu si thiab xav nruab siab hais tias, tej zaum nyob li tiam no, Tub Zoov txoj koob txoj hmoo yeej los mus xaus li ntawd. Yog hais tias lwm tiam muaj tiag, Maiv Yaj thiab Tub Zoov nkawd mam rov qab los mus ua ib zaug nkauj nraug dua ib zaug ntxiv. Es yog hais tias muaj tiag, mam rov qab thov ntaub ntawv los ua niam txiv nyob rau lwm tiam. Ho nyob li tiam no ces tej zaum Tub Zoov lub cev yuav lwj mus ua av puas tsuaj, yuav mus ciaj nrab ciaj tsuag, yuav mus ua me kab me noog, coj los mus ntsauv ub ntsauv no, yuav los muaj tej me kab npauj npaiv ya rau ub rau no thiab ib hnub dhau ib hnub, ces Tub Zoov yuav ploj ntawm Maiv Yaj lub zeem muag, yuav ploj ntawm Maiv Yaj lub siab mus lawm zuj zus lawm xwb. Ces Maiv Yaj thiab Maiv Yaj tus txiv nkawd twb ua neej rau tau ib lub caij nyoog uas twb tau ntev los rau puag tom qab no lawm. Ces Maiv Yaj nkawd twb los laus tas zog ua pog koob yawg koob lawm xwb. Ces Maiv Yaj kuj tau los mus tag neej txoj sia lawm thiab. Es yog li ntawd nyob li txoj no, txawm yog hais tias yuav muab tham zoo li cas los ib tsoom phooj ywg sawv daws peb tsuas mloog tsim kev lom zem li ib nyuag pliag no xwb. Es yog hais tias thaum kawg nkaus no koj nyiam thiab no los thov pab kom like kom share thiab. Es nyob li txoj tom ntej no kuv tseem yuav npaj kom tau lwm txoj kom tham tau tu siab ntsim siab tshaj no rau peb tau mloog. Es yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhia tus. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm txoj tom ntej no. Muaj lus ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.